Dışarıda ne oldu böyle? Ne olmuş? Balonları hep dışarı toplamışsın. Kim toplamış? Sen. Ben toplamadım. Hayır oyunda. Sen topladın kral bunları. Evet, sen istedin çünkü. Ben istemedim. Hemen bunları yerine koyuyorsun. Ve nereden geldiyse onları öğreniyorsun. Kardeş. Ve bu arada gelin efendimizi çağırıyorum. Size kızsın Kral Bey. Koş. Ne oldu? İyi misin? Bugün olduğunu çok kötü bir şey. Prenses. Ben kraliçeyim. Sen kraliçe çağırıyormuşsun. Ha, kraliçe. Aa, burada ne oldu böyle? Ne olmuş? Delireceğim şimdi. Kral bütün balonları dışarıya toplamışsın. Ben sana toplama dedim değil mi? Hı. Kraliçem. Ne oldu yine kral? Ama siz istediniz bu balonları. Ben istemedim. Sen kendi kraliçen bu balonu alabilir miyim? Ama dedin. sen mutlu ol diye getirdim ben bu balonları. Mutlu olmadın mı? Bu mutlu balonlara ihtiyacımız yok demiştim sana. Neye ihtiyacımız var peki? Kötülük düğmesine. Kötülük mü yapmak istiyorsun? Evet. Neden? Çünkü sen benim kralımsın. Yani bu oyunda kötülük düğmesiymiş. Bana hemen kötülük düğmesini getir. Kime kötülük yapmak istiyorsun? Tabii ki dolaba. Dolaba mı? Dolap iyi olduğunda ben onları kötüleştireceğim. Kimleri? Ben kazanacağım. Kimleri kötüleştireceksin? Dolapları. Ne yapacaksın dolabı? Bununla kötüleştireceğim. Kral, enerjini topla. Topladım. Bak şimdi. Bunda iyi kralın kötüleşmediğini göreceğiz. Hadi bak. Kötü düşer mi o? Sen kötü düşüyor demişsin. Kötü düşürüyor mu? Ha? Kötü düşüyor mu kral? Evet. Ah işte bu. Artık ben de kötü oldum. Ha ha ha. Ya dayı, Kraliçeyi dövebilirim. dayı ben de kötüyüm oyunda. Ben dayı değilim. Uçuyor. Uçmaz. Ben dayı değilim. Ben kralım. Kral seni buldum da gel. Ne yapıyorsun? Dondum. Donmadım, hayır. Donmadım. Ben sonra prensese dönüşmüşüm. Sen de şeye dönüşmüşsün prenses. Aa. Ne oldu bana? Aa! Sen de kimsin? Ben kral. Hayır prens. Ben prens. Hayır tamam oyunda kral olsun. Of, karıştırdın ama. Hadi. Ben prens. Kral diyeceksin. Ben kral. Baba. Baba mı? Hayır oyunda. Sen kraliçesin, ne babası? Ya ben prensese dönüştüm. Prensese mi dönüştün? Evet. He, tamam. Baba. Kızım. Ne oldu sana kızım? Kötü cadı beni bayılttı. Hangi kötü cadı? Vardı ya. Kötüleşmişti. Ha, şimdi iyileştin mi sen?